واسع الكرم يا رب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ بي سواك عند حضور الحادث العظيم يا رب في المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا تجلى باسم منتقم يا رب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا من ضايا واسع الكرم فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا رب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا من ضايا واسع الكرم يا نفس لا تقنطي من زلات عظمت إن الكبائر في الغفران كالأمم يا رب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا من ضايا واسع الكرم أعل رحمة ربي حين يجسمها تأتي على حسب العصيان ذا القسم يا رب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا مضايا واسع الكرم واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منخرم يا رب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا مضايا واسع الكرم فاكتب بعبدك في الدارين إن له صبرا ما تدعى الأهوال يا نازم يا رب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا مضايا واسع الكرم وأذن لصحبي صلاة منك دائمة على النبي بمنهل ومنسجم يا رب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا مضايا واسع الكرم والآل والصحب ثم التابعين فهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم وأطرب العيس حاد العيس بين أغامي يا رب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا مضايا واسع الكرم اللهم صل وسلم وبارك الله عليه وسلم.
وصلي وبارك على ربنا سيدنا محمد وعلى والدينا وعلى المسلمين والمسلمات اللهم اشفع وارحمنا والمغفرين والجنة والى حضرة النبي الفاتحة. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الحبيب عبد الله بن أبي في كتابه الأدب التامة رضي الله تعالى عنه إلى أن قال: ثم أعلم أنه قد يبتلي بهؤلاء ويتأثر بأسوتهم ويفسد سلوك طريقهم من شاء الله من المبتلين والقالبين، فيحتاجون إلى التعريف والتنبيه والتعليم والتذكير، ونحن نذكر بذلك ما يسره الله، كما أن قد أسلفنا في شرح أحوال الصنف الأول الذين هم العلماء المبدين ما يسره الله ذكره، ونسأل الله العظيم أن يبارك لنا ولهم في ذلك وفي جميع ما أعطانا وأعطاهم من فضله وإحسانه، وأن يوفقنا وإياهم لشكر نعمه الموجب للمزيد من كرمه، فإنه الجواد الكريم الرؤوف الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم، وهو حسبنا ونعم الوكيل. علم رحمك الله أن من أراد سلوك طريق الله وعزم على التفرغ لعبادته والانقطاع عليه، من أراد سلوك طريق الله وعزم على التفرغ لعبادته والانقطاع إليه سبحانه وتعالى، وعلى تجرد عن كل ما يشغل عن التفرغ لهذا الشأن من أي شيء كان، يتعين عليه ويتأكد جدا أن ينذر، وإن كان قد حصل من علوم الإيمان وعلوم الإسلام ما لابد منه، أخذ في العبادة بالتفرغ عن كل ما يشغله عنها، وجد في قبض العلائق والصرف بالعوائق، وأقبل بظاهره وباطنه على الله وعلى دار الآخرة، وإن كان لم يحصل ما لابد له منه من هذه العلوم، وجب عليه أن يحصل القدر الذي يتعين عليه علمه، فإن ذلك فرض عليه مقدم على الأخذ في العبادة وعلى سلوك طريق التعلم والزهادة. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. وفي الخبر أو الأثار: من عبد الله بالجهل كان ما يضره أي من يمارته أكثر مما ينفعه. وعلى الراغب في سلوك طريق الله أن يتعلم من العلوم الإيمانية والعلوم الإسلامية ما يصحح به معتقده في معرفة الله عز وجل ومعرفة صفاته، من الإيمان بالرسل وباليوم الآخر، ومن علوم الإسلام العلم بالطهارة والصلاة والصوم والزكاة والحج، وبالجملة ولا يدخل في شيء من العبادات ولا يتلبس بشيء من العادات كالأنكحة والمبايعات حتى يعلم حكم الله تعالى فيه، وإلا وقع في الحرج من حيث يدري ومن حيث لا يدري من غير أن يعذر بذلك. ويكفيه في معرفة علوم الإيمان أن يعرف ويعلم بعض عقائد الأئمة المجمع على علمهم وأمانتهم وصلاحهم، مثل الإمام حجة الإسلام وعقيدته التي أوردها في أول كتاب قواعد العقائد من كتب إحياء علوم الدين كفاية بذلك ونهاية، وقد ذكرنا في أوائل كتاب اتحاد سائل وفي خاتمة كتاب النصائح الدينية عقائد مختصرة جامعة فيها الكفاية للسالك الناسك. وأما علوم الإسلام المترجم عنها بعلوم الأحكام فيكفي السالك أن يعلم منها ما أورده حجة الإسلام رحمه الله فيه في بداية البداية، غير أن لم يذكر فيها من علوم الزكاة وعلوم الحج ما تدعو إليه الحاجة. وقد أحال مريد ذلك على كتاب إحياء علوم الدين وفيما ذكره الفقيه العلامة عبد الله بن عبد الرحمن
من الحاج أبي الفضل رحمه الله في كتابه المختص اللطيف: ما يكفي الناس فإن احتاج إلى مزيد عليه فلينظر في مختصره الكبير الذي شرحه الشيخ أحمد بن حجر الهتامي رحمه الله. وإن ساعدت الأجداد وامتدت الأيام وضعنا كتابا يشتمل على ما يحتاجه أهل النسب والعبادة وعمل المسلمين من علوم الإيمان وعلوم الإسلام وعلوم الإحسان، ونجعله كالشرح لحديث جبريل عليه السلام الذي سأل به رسول الله صلى الله عليه وسلم عن هذه العلوم. الله الحمد لله والشكر لله على نعمة الله وعلى بركة الله. صلاة وسلام على رسول الله. Pembahasan tentang bagaimana orang-orang ahli ibadah dan ahli zuhud, orang-orang yang semangat berijtihad di dalam taat kepada Allah, jalankan perintahnya, menjauhkan larangannya, memperbanyak sunnah-sunnahnya, mengosongkan waktunya untuk taat dan ibadah, beribadah dengan sebaik-baiknya muamalah kepada Allah. Begitu juga nanti diteruskan dengan nasihat-nasihatnya, bagaimana bimbingannya, peringatan-peringatannya, begitu juga ancaman-ancamannya. Lalu di awal-awal pembahasan tentang bagaimana seseorang menuju jalan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di awal-awal, pertama-tama dia menuntut ilmu. Summa alam annahu qad yaktadi bi haula wa yata'assa bi uswatihim. Tentunya ketahuilah katanya, seseorang pasti dia sudah mempunyai teladan daripada ulama-ulama sebelum kita, para guru-guru, para salafus saleh, para ulama, para aulia. Kita asal biaswatihim, kita ikut suri teladan mereka daripada orang tua kita, kakek kita, tarikah-tarikahnya, adat istiadatnya, bagaimana sepak terjangnya, akhlaknya, adabnya, ilmunya, amalnya, dakwahnya. Nah, itu ikuti katanya, kata Yohanda. Waktu yang suruh kata lagi, Masya Allah, minamu tadi ini, kotal ini. Dan dia bermaksud untuk menuju jalan tersebut, ya, yang mana banyak daripada anak-anak yang pertama menuntut ilmu awal-awal dalam permulaan dia belajar, fahtajuna ila ta'rif wa tanbih, perlu katanya bimbingan untuk dikenalkan dulu ilmu-ilmu dasar, perhatian di dalam bagaimana tauhid, bagaimana akidah, bagaimana sifat-sifat Allah, zat Allah, wa ta'lim wa tadhkir. Banyak-banyak dia menuntut ilmu, banyak-banyak dia mendengar daripada nasihat-nasihat. Nah, kata beliau, nahnu nadhkuru min dhalika. Sekarang kami katanya akan menyebutkan dari itu semuanya apa-apa yang Allah mudahkan kepada kami. Kalau anda kata sarna, seperti kami sudah sebelumnya di syarhi ahwal sunnah awal, di dalam pembahasan tentang keadaan bagaimana orang-orang di dalam bagian pertama, yaitu para ulama-ulama akhirat, ulama-ulama ad-din, dibahas. Yang pertama kita sudah lewat tentang bagaimana ulama-ulama akhirat, ulama awliya, ulama-ulama al-amilin, ulama-ulama abdiddin, ma'isallahu wa zikrah, sudah dimudahkan kita sebut-sebut di dalam sepak terjangnya para ulama-ulama dengan sifat-sifatnya, dengan akhlaknya, ciri-cirinya, itu di dalam sebelum bab ini sudah kita bahas. Semoga Rasulullah Alamin anjibarik alanya walau bidari, kita mendapatkan berkah dari mereka fi jami'i ma atana wa atahu, apa-apa yang kita diberikan oleh Allah sifat-sifatnya dari sifat-sifat mereka, min fadlih wa ihsani, dari karunia Allah
dan pemberian Allah Subhanahu wa taala. Wa an yuwaffiqana wa iyyahum li syukri ni'amih. Semoga kita diberikan taufik dan kalian untuk mensyukuri nikmat-nikmatnya yang mewajibkan kita mendapatkan tambahan dari Allah, pemberian uluran-uluran nikmatnya kalau kita bersyukur. Lain syakartum la azidannakum. Itu juga syukur di dalam ilmu, syukur di dalam taat, syukur di dalam ibadah, syukur di dalam akidah. Masya Allah, alhamdulillah kita selamat akidah kita. Meninggal kita aman insya Allah. Orang-orang yang menyimpang, na'udzubillah min dzalik. Orang-orang yang jauh daripada akidah-akidah, orang tuanya, kakeknya, dia menyimpang, na'udzubillah min dzalik. Nah, dia selamat ya, mendapatkan taufik. Kita bersyukur atas segala pelajaran-pelajaran yang diberikan oleh kakek moyang kita, para ulama-ulamanya, para habaib, para qosalih. Kita ikuti mereka, nama-namanya seperti disebutkan Imam Ghazali, begitu juga lain-lainnya, Imam Nawawi dan seterusnya. Itu semuanya sudah dipelajari oleh orang-orang sebelum kita, kitab-kitabnya, nasihatnya, bimbingannya, bagaimana akidahnya. Nah, kita di belakang mereka ikut. Kita syukuri itu nikmat tersebut ya, yang mana kita mendapatkan taufik dapat kita mengikuti jejaknya mereka. Nah, nanti mendapatkan tambahan lagi ilmu, tambahan lagi karamah, tambahan lagi karunia. Fa'inahul jawadul karim. Allah Subhanahu wa ta'ala maha murah, maha dermawan, memberikan ilmu, memberikan hidayah, memberikan taufik, memberikan apa yang diberikan oleh asagi bagi ya. Yang memberikan orang terdahulu adalah Allah, yang memberikan kita yang terakhir juga Allah. Allah sanggup, Allah kuasa memberikan sama pemberian orang-orang dulu diberikan kepada orang-orang yang terakhir kita. Ar-Rauf Ar-Rahim, sangat sayang, sangat kasihan kepada hambanya kalau dia bersyukur nikmatnya, nikmat tauhid, nikmat akidah, nikmat mengikuti jejak orang tua, para leluhur, para ulama, para aulia dengan beramal seperti mereka. Mudah-mudahan kita dijaga. Amin ya rabbal alamin. Wala haula wala quwwata. Kalau kita bilang kita enggak ada daya upaya, ya, bisa saja ada yang menyimpang dari kita, ada yang keluar dari jalan itu. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ya. Dialah yang cukup kita bersender. Paling baiknya yang kita berwakil hanya Allah Subhanahu wa taala. I'lam rahimakumullah anna man arada suluka tariqillah, ketahuilah, semoga kalian dirahmati Allah, siapa orang yang mau menuju jalannya Allah Subhanahu wa taala, jalan yang mendekatkan diri taqarrub kepada Allah dengan ilmu, dengan amal, dengan ikhlas, dengan khauf, dengan khasyah, dengan zuhud, dengan wara. Ini semuanya tariqut sufiyah, ulama-ulama kita condong, terutama Al-Hari Abdullah bin Haddad di dalam kata-kata awalnya daripada sifat-sifat mereka, al-ikhlas, wasidik, watawakul, wazuhud, wal-wara', itu semuanya asrar mu'amalat ad-din, ulaikahum sufiyah. Mereka lah yang bersifat-sifat tersebut, sifat-sifat yang bagus adanya dari dalam orang-orang sufi ya, al-abriya, al-atqiya. Mereka orang-orang yang bertakwa kepada Allah, ahlul haqqi wal haqiqah, yang betul-betul mereka dengan sungguh-sungguh menjalankan hakikat takwa. Nah, kita di belakangnya, kita menuju jalan tersebut, mengikutinya. Wa azama ala tafarruq, kita berazam, bertekad, baru-baru kehendak, kemauan untuk mengosongkan waktu kita untuk ibadah dan inqita' ilaihi subhanahu wa ta'ala. Kita putuskan jalan yang lain, hanya kita sambung ke jalan Allah, kita menuju ke jalan Allah subhanahu wa ta'ala di dalam ibadah. Apalagi wa'ala tajarrub, hanya satu-satunya jalan yang kita ambil untuk mendekatkan diri kepada Allah, mengosongkan hanya untuk ibadah, untuk menuntut ilmu, untuk beramal, untuk berbuat yang baik ya. An kulli ma yashghal, dari segala yang menyibukkan kita, sibukan dunia, sibukan keluarga, sibukan harta, sibukan pekerjaan, itu akhirnya kita enggak dekat, enggak mempunyai waktu kosong kepada Allah Subhanahu wa taala. Ani tafarruqi li hadzal syahr, untuk kita mengosongkan diri untuk jalan menuju
kehalimahan Allah, ke pendekatan kita kepada Allah, taqarrub ila Allah. Dari min ayyi syai'in, dengan amal apa aja? Dengan amal apa saja bisa kita mendekatkan diri? Dengan akhlak bisa, dengan banyak sholat bagus, dengan banyak zikir, banyak selawat bisa, dengan silaturahim bisa, dengan kita berbakti orang tua bagus. Apapun akhlak-akhlak mereka, kita ikuti contoh-contohnya, manaqib-manaqibnya para awliya, para ulama al-amilin, as-salihin, as-sufiyah, kita bisa sampai di dalam Allah. Ya. At-turuq ila Allah bi'adadi anfasil khalaik. Ya. Jalan menuju Allah banyak sekali, sebanyak nafas manusia katanya. Dengan aisyahin kan, dengan apapun, ya, yata'ayan alaih wa yata'akad jiddan an yangkur. Dia menjalankan apapun yang bisa mendekatkan diri dia kepada Allah, jangan sampai disibukkan dengan kesibukan-kesibukan dunia, maka dia harus utamakan, diperlukan, dia melihat dirinya sendiri. Gimana? Baikkan agar hasalah min ulumil iman wa ulumil islam, mala budda minhu akhadah ibadah. Kalau dia melihat dirinya sudah menghasilkan, mendapatkan daripada ilmu-ilmu tentang iman, tentang ilmu-ilmu tentang Islam, daripada ibadah, daripada akidah, ya, dia mengerti mala budda minhu, yang tidak boleh tidak harus dipelajari ilmu-ilmu tersebut, ilmu syahadat, bagaimana ilmu sholat, ilmu puasa, ilmu zakat, ilmu haji, akidah tadi di dalam tauhid, iman kepada Allah, iman kepada kitabnya, kepada rasulnya, kepada malaikatnya, kepada nabi-nabinya, kepada hari kiamat, bagaimana hal ehwal hari kiamat, tahapan kiamat, begitu juga wabil qadari khairihi wa syarrihi min Allah ta'ala. Yang ketiga al-ihsan, ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarah. Itu hadis Jibril yang sedasar-dasarnya rukun agama ada tiga, rukun Islam, rukun iman, rukun ihsan. Yang paling rendah dipelajari, yang paling pertama dia harus menguasai. Dia berperdalam daripada itu ilmu satu persatu. Akhadha bil ibadah. Kalau dia sudah menghasilkan, mendapatkan ilmu tersebut, rukun agama, nah baru dia kosongkan waktunya amalin itu semua dengan ibadah. Dengan dikerjakan, ya praktekin, an kulli ma yushghiluhu anha. Kosongin waktu daripada segala yang menyibukkan. Ini tentunya pada pelajar-pelajar, talibul ilm, orang-orang yang santri, orang-orang yang di dalam pesantren, yang dia ada pembimbingnya, ada gurunya, ada mursyidnya, dia belajar dulu daripada ulumul Islam, al-Iman dan Ihsan dengan guru tersebut, dengan ulama dari awal, dari pertama, dari tangga pertama sampai dia mengamalkan ilmunya, mengamalkan dengan ibadahnya. Wajadda bi qat'i alaihi, dia betul-betul sungguh-sungguh dia putuskan segala sesuatu yang mengikat dia daripada keduniaan, mengikat dia daripada kesibukan-kesibukan. Wasarfa alaihi, dia arahkan semuanya, waktunya tadi si santri tersebut, ya, di talibul ilm tersebut, daripada segala yang merintangi dia. Dia lawan semuanya, tidur, dia lawan dengan lapar, dia lawan dengan hafalan, dia lawan dengan mengamalkan ilmu-ilmu yang rendah-rendah. Nah itu semuanya di dalam mubtadi'in wa talibul ilm. Nah, wa aqbala bi zahiri wa batini. Betul-betul dia menghadap kepada Allah dengan zahir dan batinnya. Luar dengan amalan-amalan zahir, ya, dan batin dengan sifat-sifat yang mahmudah, yang terpuji. Ya, seperti di dalam kitab Habib Ahmad bin Zain al-Habsyi, ya, siapa yang mengamalkan daripada kitab tersebut, Risalah Jami'ah, Allah berikan utuh, ya, di dalam doanya Habib Ahmad bin Zain al-Habsyi itu. Ringkas Habib Ahmad bin Zain mengasih kitab tersebut, murid rahimahullah anda. Tapi kalau dia baca, udah apalin, udah ingetin, udah ikutin, amalin, praktekin, insyaallah diberikan utuh. Allah subhanahu wa ta'ala berkah ilmu-ilmu yang ikhlas, pengarang-pengarang yang ikhlas. Wa akmala bi zahir wa batinih ala Allah wa ala daril akhirah. Dia arahkan dirinya, dia hadapkan dengan luar dan batinnya untuk ke jalan Allah, untuk ibadah dan negeri akhirat. Ibadah-ibadah dengan ikhlas tadi, ibadah-ibadah dengan betul-betul dia mendekatkan diri, tagarrub kepada Allah.
Wain kana lam yahsul, bagian kedua tadi, yang pertama dia mendapatkan ilmu, kalau belum dia bukan mahasantri, dia bukan pesantren, dia bukan orang-orang yang terdidik dari awalnya. Mala budda lahu minhu min ulumi hadhihi ulum, kalau dia belum mendapatkan apa yang tidak boleh tidak dari ilmu-ilmu tersebut, rukun Islam, rukun iman, rukun ihsan, tauhid, dia belajar dari dasar semuanya, dia enggak mendapatkan itu semua. Wajib alaihi an yahsul, maka wajib dia belajar dari awal lagi, dari nol lagi, dari rukun iman, rukun Islam dan rukun iman lagi. Atau penting itu dasar, itu fondasi hadis Jibril, yang mana untuk dia belajar di dalamnya ada fikih, di dalamnya ada cara-cara kaifiat, ada ahkam, ada syurut, ada arkan, ada sunnah, ada mubtilat, ada haramat, ada makruhat. Dia harus belajar sedikit-sedikit karena dia enggak santri, dia enggak talib ilm, enggak kelat bagi dia waktu, dia harus ambil sedikit dari ilmu-ilmu tersebut. Al-gadra lam yata'ayyan 'alaihi ilmu, dia ambil menghasilkan sebagian besar daripada ilmu yang harus tidak boleh tidak dia harus mengetahui. Ina dari kafaratun, menuntut ilmu itu adalah wajib alaih, mukaddaman 'ala al-akhdhi bil ibadah, didahulukan menuntut ilmu itu wajib daripada kita ibadah duluan. Jangan kita menuntut dulu ilmu, cara-cara sholat, cara-cara wudu, cara-cara yang bagus, sehingga ibadah kita sempurna. Jangan kita ibadah tapi kita enggak belajar cara-cara ibadah daripada awal-awalnya tadi, dari air gimana, tinja bagaimana, jasa bagaimana, begitu juga mandi junub bagaimana, sampai baru kita wudu bagaimana, tayamum kalau ada gantinya, begitu juga baru daripada apa-apa yang berkaitan dengan wudu. Nah itu semuanya disabinatun najah. Amal ulama kita bersepakat semuanya cukup mengambil dari kitab sabinah, sudah luas dia kalau dikuasai ilmu di dalam sabinatun najah kalangan Imam Sa'id Sa'id Bas bin Sumair, Syekh Sa'id bin Sa'id bin Sumair. Maka itu cukup dia mengambil ilmu dasar daripada yang wajib ya, untuk cara beribadah, untuk beribadah yang sah, beribadah yang benar ya, dan menuju di jalan itu para ulama-ulama sebelumnya mengambil itu ulama ya, ulama mengambil dari kitab itu, baca itu kitab, ngamalin itu kitab, naik demi tangga ke tangga dari Sabina, naik ke Mukhtasar Latif, naik ke Mukhtasar Kabir, naik ke Abi Syuja, naik ke Bin Ghasib, naik lagi sampai dia bisa sampai ke Minhaj. Nah itu tangga-tangga yang harus dilewati. Tapi kalau nggak bisa, cukup yang dasar-dasar. Yang dasar-dasar kita ambil ya, untuk kita mengerti ibadah dengan dasar ilmu. Apa kata Ibn Ruslan? Wa kullu man ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Dan siapapun katanya beramal tanpa dengan dasar ilmu, maka amalnya tidak diterima, ditolak, karena sembarangan ibadah. Nah, di sini diambil dua hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi fariidhatun 'ala kulli muslim. Dan nambahkan ala kulli muslimin wa muslimah, menuntut ilmu itu wajib ya kepada setiap orang muslim laki-laki dan perempuan. Wafil khabar awil adab, ya diragukan apakah ini berita dari hadis Rasulullah atau dari kata-kata para sahabat. Man abada Allah bijahlin kana ma yadhurruh akthar mimma yanfa'uh. Apabila seseorang beribadah kepada Allah dengan jahil, enggak ngerti, enggak belajar, enggak berguru, enggak berkitab, enggak membaca, enggak ingat, enggak berdasarkan ilmu, nah, maka banyak yang saleh, banyak yang bahaya di dalam ibadahnya ya, banyak enggak bermanfaat, sia-sia ya, dari niat aja bagaimana, dari takbiratul ihram bagaimana. Nah itu harus dipelajari, bagaimana cara-cara takbiratul ihram, bagaimana dengan niatnya itu di awal-awal. Kalau dari takbiratul ihram, dari niat udah enggak belajar, enggak ngerti, enggak ada ilmunya, udah enggak sah-sah bayangin semua. Nanti Fatihah, Fatihahnya bagaimana?
Surat Al-Fatihah dikuasai bacaannya, mengalir hurufnya, syiddahnya, begitu juga fasahahnya, balaghahnya, bacaannya, tartilnya, baca Fatihah. Karena enggak sah lagi kalau pembayang Fatihahnya enggak benar. Subhanallah. Begitu seterusnya, ya. Kalau dia enggak ibadah, dia dengan dasar jahil, dengan tidak belajar ilmu, maka yang salahnya lebih banyak daripada yang benar. Ya, salah gelapnya, salah saring, salahnya, salah duduknya, dan seterusnya. Fa'ala ragat disuruh di tariqillah hanya ta'ala. Bagi orang yang mau belajar menuju jalan kepada Allah, mendekatkan dirinya dengan ibadah, dia harus sebelumnya belajar dulu ilmu. Ilmu-ilmu tentang tadi Islamiyah, Imaniyah, rukun Islam, Islam syahadat, dari syahadat sholat, sholat bermacam-macam ilmu tadi. Dari air, dari najis, dari istinja, dari wudu, dari yang lain-lain mandi, baru dia masuk ke dalam sholat. Sholat aja nggak habis-habis ilmunya. Baik itu hadis, baik itu fikih. Ya, dalam, lama, kuasai ilmu. Dia harus belajar dulu ilmu. Yang kedua ilmu iman. Bagaimana akidahnya kuatin? Ma'isahibu ma'atagadah di ma'ribatillah azza wa jalla, ma'ribati sifatih, ilmu tauhid. Ya, ilmu akidah dia pelajari betul-betul keimanannya, keyakinannya, ketawakulannya kepada Allah, ya, kepasrahannya dirinya, bagaimana akidahnya, ma'rifatnya kepada Allah, ma'rifat dengan sifatnya, zatnya, af'alnya, begitu juga kenal kepada rasul-rasul, para anbiya, sifat-sifatnya, begitu juga kepada Nabi kita Muhammad, begitu juga kepada malaikat, begitu juga kepada wabil gaumil akhirul gadari khairihi wa syarrihi. Itu rukun iman yang enam tersebut. Wa min ulum Islam al-ilm bitaharah tuh. Di antara ilmu tentang rukun Islam, ya, adalah dia mengerti tentang taharah. Tadi dari air, dari bagaimana dua kullah, bagaimana air yang dipakai, bagaimana cara-cara wudu dan seterusnya. Taharah, istinja, salah, saum, zakat, haji. Nah, wabil jumlah, kesimpulannya kata Allah, wala yadkhul fi syai' min ibadat wala yatalaqqa fi syai' min adat kal intihawa ibadat hatta ya'lam hukmullah ta'ala. Tidaklah seseorang masuk ke sesuatu perkara tentang ibadah atau dia atau memakai sesuatu ilmu dalam adat istiadat tentang bagaimana pernikahan, bagaimana jual beli, begitu juga zakat, bagaimana haji, harus sebelumnya dia belajar dulu hukumnya. Dia mau masuk, mau berdagang, dia belajar ilmu dagang. Dia mau masuk pernikahan, dia belajar dulu ilmu pernikahan. Ya, begitu juga yang lain. Hatta ya'lama hukum Allah ta'ala. Sehingga dia tahu gimana hukum Allah yang di dalam ilmu-ilmu adat, ilmu muamalat, ilmu jinayat, ya, begitu juga muamalat, ibadat, jinayat, munakahat, itu semuanya dia harus belajar di sebelumnya. Wa illa wa ka'al har. Kalau dia enggak belajar, dia enggak tahu ilmunya, dia masuk ke satu bahan atau satu fak di dalam masalah-masalah muamalat, dia nanti bakal salah. Bakal enggak tahu, bakal menyimpang, bakal dia berlainan. Wa min haitsu la yadri, karena dia asalnya enggak tahu benau min ghairi an yu'adzab bidzalik. Dia enggak dikasih alasan. Karena enggak mau belajar, karena dia enggak mau menuntut ilmu, ya, karena dia enggak mempunyai dasar di dalam ilmu-ilmu tersebut, ya, dari ilmu muamalah, munakahat, jinayat dan mubayaat dan seterusnya. Yang paling singkat kata Habibullah, wa yakfi, paling cukup sekedar dia tahu makrifat ulumul iman, ya, di dalam akidah. Jadi dalam ilmu Islam sekarang akidah, dia ma'rifat kepada Allah sebab 20 ya, aqidatul awam kurang-kurangnya, ya, begitu juga jawahirut tauhid dari aqidah Imam Habibul Haddad, aqidah Habib Syekh Abdul Ghazali, aqidah Abdullah bin Zaid bin Tahir. Nah, itu lewatin sedikit-sedikit baca supaya tahu ada tambahan, ada kurang, ada lebih di dalam aqidah-aqidah Ahli Sunnah wal Jamaah Imam Al-Baqillani sebelumnya, juga daripada akidah-akidah yang ulama-ulama yang lain, Sanusi dan lain-lain, itu semuanya di dalam ilmu tauhid, ma'rifah, ulum-ulum tentang iman. Dan ya'rifu ya'lamu ba'dhu aqaidil a'immah. Tuh, dia mesti tahu
dia kenal, dia belajar sebahagian daripada akidah-akidah yang tadi, misalnya Al-Hadan dan Habib Abdullah bin Sayyid Tahir, itu juga akidah Habib Osman dari 20 sifat 20 dan lain-lain, banyak akidah terawal Al-Marzuni dan seterusnya, itu dasar sekali. Nanti kalau di tinggi Jawahirul Rahim, Imam Baijuri dan seterusnya, ilmu-ilmu tentang tauhid dan mujma' ala ilmihim, yang sudah disepakati semuanya. Sudah semuanya akur, ini ilmu sudah disensor, sudah diperiksa, dan kitab-kitabnya betul-betul pas dengan ahli sunnah wal jamaah. Itu para ulama sudah baca, para guru-guru kita sudah ngamalin, dan dia betul-betul memuji itu kitab, ya. Dengan dia mengarangnya dengan amanah, dengan betul-betul salahuddin, betul-betul dia baik di dalam menjalankan agamanya, di dalam ibadahnya, ya, perilakunya, pengarang-pengarangnya, aulia, salihin, ya. Seperti siapa? Yang pertama, kelas pertama, Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali. Itu rasa subhat, ya. Segala-galanya ulama kita, para abai kita, pimpin kita, Al-Ghazali contoh pertama. Dari segala ilmunya, ilmu akidah, ilmu ibadah, ilmu muamalat, ilmu nakahat, ilmu bayat, apa saja, mereka sampai berulang-ulang kali, 10 kali kalau lebih, bahkan 10 lebih kali membaca Ihya'ul-Muddin. Artinya udah diperhatiin gitu ya sama ulama-ulama, udah dilihat, disensor, udah diperhatiin, dan artinya udah dikupas semuanya sama gitu. Bahwa itu cakep ilmu. Siapa yang gak baca ya rugi. Itu akidahnya Imam Ghazali, ya. Bahkan disuruh hafal akidahnya, hafal dulu, nanti disarahin. Disarahin ada di dalam kitab Ihya Ulumuddin, ya. Alhamdulillah. Dari akidah Habib Abdullah bin Syekh Habib Abdullah bin Alwi, akidah Sekran, akidahnya Imam Ghazali, itu semuanya pendek-pendek, tapi kalau kita dilewati, alhamdulillah, menjadi kuat daripada tauhid kita, iman kita, akidah kita, menjadi kuat. Itu di dalam Ihya disebutkan ada kitab Qawaidul Aqaid, ya, bagaimana dari fondasi ketat-ketat tentang kepercayaan akidah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu cukup, katanya, dan puncaknya cukup. Kifayah bidzalika wa nihayah. Ya, dari segala ilmu, ya itulah. Al-Hajjaj ambil di dalam kitabnya namanya Ithab Sa'id, ya. Begitu juga dibutuhkan di dalam Nasuhah Dunia, daripada akidah-akidah yang singkat seperti akidah Sekran. Kalau kita ibu-ibu, ya, baca akidah itu Sekran, ya. Begitu juga akidah Al-Hajjaj yang singkat, buat kita artikan nama kaum majlis-majlis ta'lim di kampung, majlis-majlis ta'lim, ibu-ibu, biar akidah itu masuk ke dalam hatinya, ke dalam ma'rifatnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam Nasuhah Dunia disebutkan di akhir katanya, itu cukup sekali kalau kita pelajari daripada akidahnya Al-Imam Al-Ghazali, ya. Kifayah bidzalika nasib, cukup kalau dia sudah membaca, dia belajar, dipelajari si murid. Tadi santri, kalau kita yang mau beribadah, dia belajar tentang ilmu akidah yang pertama-tama kitabnya Imam Ghazali. Wa ma'lum Islam, adapun ilmu-ilmu tentang rukun Islam, al-mutarjamah bil umul ahkam, yang diartikan ulumul Islam artinya bagaimana ilmu tentang hukum-hukum, daripada hukum-hukum Islam, daripada sholat, puasa, zakat dan seterusnya, nanti baik dan lain-lainnya, haji. Bayak kisahkan yang alama minah ma'aw dan berfikir bisa lagi, ya. Cukup seseorang santri dia mengetahui ilmu yang dijelaskan oleh Imam Ghazali rahimahullah di dalam kitabnya Bidayah ke Bidayah. Ini juga, ya, kitab yang paling dipuji-puji, ya. Dasar kelas 0, kelas SD, kelas TK, ya. Bidayah ke Bidayah mesti baca, jangan enggak hafalin malahan, nanti bisa diamalin, bisa di ambil yang sehari-hari kita pakai. Bila anak ulam itu terbiar ilmu zakat ulum, betul. Bila itu hidayah, enggak sampai ke ilmu zakat, enggak sampai ke ilmu haji.
cukup seperti di dalam Nasabinatun Najah, ya, tidak sampai ke ilmu-ilmu yang luas, sampai ilmu puasa doang, tapi nanti ditambahin di bab-bab yang lain. Mata dulu dan haja yang cukup kalau sudah membaca beda itu hidayah dan ma'rifat kepada Allah, ilmu tauhid, ilmu akidah, ilmu sholat, dan yang begitu juga puasa, ya, karena zakat bagi orang yang berhak, dan begitu juga haji, kalau datang waktunya sudah mampu mau pergi haji baru ditajar. Maka di dalam hidayah hanya membacakan dasar-dasar, begitu juga akhlak, begitu juga suruh, dan begitu juga bagaimana cara kita beribadah. Wakat ahala muridu dalika ala kita bihya ulubi. Kalau dia sudah baca, pindah lagi itu murid, naik ke kitab Ihya Ulum Uddin. Subhanallah. Dan Imam Ghazali ada kitab namanya Minhajul Abidin. Ya, bagus sekali di pertengahan antara Hidayah dan Ihya, ada namanya Minhajul Abidin. Itu juga cakap sekali di dalam ilmu tasawuf dengan dalil-dalil hadis dan juga ada sebagian tinggihnya. Wa fi madzakara fikhul 'alama Abdullah bin Abdurrahman Bilhaj Abi Hafal, dan juga ada kitab yang dikarang oleh imam yang tenar di dalam karangan-karangan fikihnya dari karangan orang-orang dari, ya, mereka ulama-ulama di zaman 800-an, ya, namanya Abdurrahman Bilhaj Abi Hafal Bilhaj, pengarang kitab Mukhtasar Latif, Mukhtasar Hadramiyah, ya. Itu cukup kalau dia baca, ya, dengan teliti dan dasar dengan guru dia baca musmuh tasaratif, dia cukup menguasai ilmu ini. Tambah lagi kalau dia mau tambah lagi, naik lagi, dia perlu lagi, dia baca Mukhtasar Kabir yang lebih naik lagi tangga keduanya, yang disyarahkan oleh Imam Ahmad bin Hajar Al-Haytami, yaitu kitabnya Minhajul Qawi. Minhajul Qawi karena Imam Ibn Hajar dari syarah Mukhtasar Al-Kabir, ya. Mukhtasar Kabir ada syarahnya lagi Bushra Al-Karim, ya. Bushra Al-Karim itu terkenal juga kita dengan Zaid bin Ahmad Ba'ashin, ya. Ulama-ulama Hadramut yang mengarang daripada Bushra Al-Karim, tinggi, sulit, ya, tapi juga perlu dikuasai oleh murid-murid santri. Nah, ini anak-anak yang pulang dari Hadramut, Masya Allah, dia tinggal mengendalumin aja, dalamin, ya. Misalnya Al-Hawzi berpulang, sudah kuasain itu semua tuh, jadi ambil tuh ilmu dari Safina, udah dari Safina, udah ke Sikami Suja, udah dari Mugadam Mukhtasar Latif, tapi juga daripada kita apa yang itu Mukhtasar Kabir, naik nanti Ibn Najib, Amdah Tussalib, naik lagi sampai Minhaj, anak-anak itu udah sampai Minhaj, tinggal dia belajar terus, mendapatkan habis. Walaupun katanya jangan, akhirnya kalau ngomong, ini sekarang belajar lagi, jangan pikir, entar waktunya dia bisa tarik, itu udah ada gitu, di kantong. Udah ada kan? Sudah di kantong, ya. Kalau di video dia pun dia setting apa namanya, udah kita masukin ke sini semuanya, waktu lagi, nanti Allah kasih waktunya, giliran kita baca, giliran kita tanya, kita udah pernah lewatin itu ilmu, apalagi yang terus-terusan dia ditambah lagi, dikuatin lagi, dipraktekin lagi, dinajarin lagi, bertambah kuat ilmunya. Wahin sahad itu lagi dah, waktu itu ayam, harulah hadat niat katanya. Kalau mudah-mudahan masih ada takdir, Allah panjangin umur katanya, dan hari-hari bertambah, aku akan bikin satu kitab. Nah, di sini cita-citanya harus ada, ya. Dia mau bikin suatu kitab yang komplit di dalamnya yang dibutuhkan oleh anak-anak santri untuk ibadah dan untuk awam, dan di dalamnya ada ulum Islam, ulum iman, ulum ihsan. Walaj'alu kasyarah dari hadis Jibril. Alhamdulillah bin Zain bin Ibrahim bin Ismail dia kitab syarah daripada hadis Jibril, karena terkenal hadisnya Sayyidina Umar bin Khattab yang meriwayatkannya Bukhari dan Muslim. Hadis Jibril itu dikarang oleh Abu Hadad. Kalau aku nanti gak ada waktu, aku mau bahas tentang tiga ilmu ini, ya. Tapi mungkin di dalam kitab-kitabnya, di dalam nasaih lebih luas lagi Allah Hadad, ya. Syarahnya hadis Jibril, ya. Alladhi sa'ala bihi Rasulullah SAW al-hajir al-ruh, yang mana datang Jibril
bertanya kepada Rasulullah tentang ilmu Islam, tentang ilmu iman, tentang itu ihsan, dan yang keempat dikuasai oleh Imam Habib Abu Bakar Al-Adni, namanya fikrul tahawulat, fikrul taghayyurat. Abu Bakar Al-Adni yang keempat nih tentang hari kiamat. Yang ditanya oleh Jibril, akhbirni 'an as-sa'ah. Ya la man mas'ul bi'alam min as-sa'ah. Kala fa akhbirni an amaratiha. Kala anta lidal amatu rabbataha. Wa anta rufatul 'urat as-sya'ah. Tetapahu lana fitruhnya. Nah, itu disyarahkan oleh Abu Bakar. Itu kita Abu Bakar bin Ali. Kita ngaji ma'abahli juga. Sore asar di masjid. Wali-wali gak mau kemana-mana dia di masjid. Anak-anak yang datang dia sore ngajar Habib Ali ikan darah nanti asar Safina sama dia. Masya Allah ya, dapat ma'abahli, dapat mana. Padahal dia juga belajar bareng sama kita di Habib Bergajar. Kalau di kelas SMA kita kelas 0 masih di depan kelas-kelas yang ulama Habib Bakar sama Habib Bergajar. Kita kelas baru semuanya kelas 0. Tapi dilihatnya Mahrum Gajah, dipandang Mahrum Gajah yang hadir dan Ahmad Al-Zakar, insya Allah. Alhamdulillah, mudah-mudahan ilmu-ilmu yang sambung menyambung dari guru ke guru, dari ulama ke ulama, dari Ahlul Bait, insya Allah bermanfaat. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum Amen.